Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Tu den wroko di psa de na ini Egypte, presidenti Chandrikapersad Santokhi teki prati na wan krutu pe den ben taki abra a tan hori, tan hori na libi fu wi alen tropiabusi a grontapu. Den presidenti fu Colombia nanga Venezuela, Gustavo Petro nanga Nicolas Maduro, opo den sten fu taki un mu meki wan bradi wroko makandra fu sorgu taki un kan tan kibri wi alen tropiabusi dya na tapu grontapu. A Regional Suriname Renewable Energy Forum sa de a fosi konmakandra di sa de skynskin pe ala sma sa de na wan presi fu meki wan bigin nanga a energie tori na ini Sranan. Sobun fu sorgu taki Sranan sa abi energie fu tego. Nanga disi den poti wan fundasi fu wan stinga fu granlanti moksi nanga ala tra sma di abi anu na ini energie tori dya na ini wi kondre. Dri kondre nomo de a grontapu di wi e kari carbon negatief, dati wani taki tumsi furu doti no de èn den abi den fokofoko fu grontapu. Sranan na wan fu den. Leki wan fu den dri, dan Sranan abi wan prenspari wroko fu du te un moksi nanga tra orga, un kan meki moro furu bari fu meki grontapu sabi taki un no wani wi tropia alen busi broko gwe. Na so presidenti Chandrikapersad Santokhi taki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.